Salut les abonnés, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans cette nouvelle vidéo sur la chaîne Geocaching with Lampay. Je suis ravi de vous retrouver aujourd'hui pour parler d'un événement un peu spécial, le Blue Switch Day 2024. Mais avant de se plonger dans les détails, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne si ce n'est pas déjà fait, d'activer la cloche pour obtenir toutes les notifications des prochaines sorties vidéo. Croyez-moi, le contenu de cette année va être assez chargé en aventure geocaching, ce serait dommage de louper quoi que ce soit ici sur YouTube ou sur TikTok. Le GPS ou Global Positioning System est une technologie qu'on utilise absolument tout le temps dans notre vie actuelle. Je dis actuelle puisque avant les années 2000, le GPS n'existait pas, du moins pour les civils. Donc on utilisait des cartes papier, il n'y avait pas Uber Eats et il n'y avait pas le geocaching. Mais le 2 mai 2000, le gouvernement américain a rendu ouvert, c'est-à-dire a autorisé au grand public l'utilisation du GPS, ce qu'on appelle le Blue Switch Day. Et ça a marqué le début d'une nouvelle ère technologique et surtout, le lendemain de l'ouverture du Blue Switch Day, la première cache a été posée et donc l'ouverture de notre loisir préféré, le geocaching. Et vous vous doutez, cette journée est célébrée chaque année par nous géocacheurs avec une certaine fierté, une certaine émotion de pouvoir utiliser cette technologie incroyable pour nos plus belles balades. Et comme chaque année, le Geocaching HU nous offre l'occasion de marquer le coup en obtenant un souvenir. Et pour ça, rien de très compliqué, il nous suffit simplement de trouver une cache, traditionnelle, multi, etc. Peu importe le style de cache, mais de loguer au moins une cache, de pourquoi pas participer à un event ou de loguer une lab cache du 2 au 5 mai 2024. Si vous réalisez un seul de ces critères, vous obtenez le souvenir du Blue Switch Day 2024. Maintenant que vous avez toutes les informations, comment allez-vous fêter ou célébrer le Blue Switch Day cette année? J'ai vraiment envie de le savoir, alors n'hésitez pas à me le dire dans les commentaires, à partager vos projets, etc. Qu'est-ce que vous allez faire? Pourquoi pas? Est-ce que vous allez organiser un event? Est-ce que vous allez y participer? Faire une boucle de geocaching? Je veux tout savoir. Pour ma part, j'ai envie de célébrer le Blue Switch Day 2024 sur une très belle virtuelle cache à proximité de Saint-Nazaire, une virtuelle qu'on peut largement voir depuis Google Earth, depuis l'espace. Donc, je ferai peut-être une vidéo sur le sujet si vous êtes sage. C'est tout pour cette vidéo sur le Blue Switch Day 2024. Merci de l'avoir regardé et on se retrouve très prochainement pour de nouvelles aventures geocaching. En attendant, bien entendu, prenez soin de vous et faites un max de found it. Ciao ciao les abonnés.